Malawian Camera. Basi after kutengedwa ndi ACB kumangidwa ndithu mkulu ameneyu Yeremia Chihana zinapeza kuno kuti akudwala. I think blood pressure yake ili high. Nde anakonekera mchipatala ndithu komabe ndithu I think akakaminabe kuti akuti ayende naye apite ku Lilongwe kapena ku Mzuzu kumene milandu yake ikayambe kumene koko akuti ayi. Nde anyway zinthu zilipo zambiri ng'ombe olongosola mkatimo acho chichaponda. Kuno tili ndi ku ma office anti-corruption bureau kumene chakumama wako lengeza ACB kuti amanga Honorable Yeremia Chihana kamba ka milandu imene kukambawo akuti they are politically motivated. So mkaza kuona muno ndi boardroom imene akhala akwasunga olemekezeka Chihana kwambira mama wawo mukuona tili ndi olemekezeka Msowa, tili ndi olemekezeka administrative secretary Akepo, tili ndi regional governor Honorable Chacha, tili ndi uko Madam Linda Kembo Chihana, tili ndi kujogeranso wa Ford komanso tili ndi director wa Mai Maria Maija komanso tili ndi ma officials ena kujogera ku Chipani ngati lemekezeka akaziwe, tili ndi so uku Bambo Jonathan komanso ma officials ena. So kuno ndithu anthu adakabwerabe kuzapereka support kwa olemekezeka Chihana amene akusungidwa kuno ku ACB kubikirira akuti kutengedwa kuti azipita ku Lilongwe. Komanso mutakuona leader of opposition akufikanso kumene malowano kunango chaponda kuzapereka support kwa olemekezeka Yeremia Chihana amene kuno akusungidwa ndi kukwericha kwa anti-corruption bureau. Kuno anthu ochuluka adakabwera kuzapereka support kwa leader of opposition amenewa maka kwa Yeremia Chihana amene akusungidwa ndi bungwe la anti-corruption bureau kamba ka milandu akuti yakatangale ndipo kukamba kwawo aku anti-corruption bureau akuti arrest warrant imene inatuluka akuti zaka zingapo za pitazo mwina ena nkumafunsa kuti kodi inali kuti warrant of arrest imene since mu 2025 ndipo tikudikirira zisankho ena nkumati kodi ndizandale kapena. So tikati kupasirani zonse imene zikhalire kuno ku ma office ACB mumzinda wa Blantyre maka pamene somwena azinyamuka kumapita mwina ku Lilongwe ena mati apita ku Mzuzu. So kuno munali ndine Robert Mukoli ndipo ndilipo mpaka na zonse zikhale zifike pambuyo penipeni makoma nonse. Lekezeka Yeremia Chihana akutuluka akupita nawo tsopano ku Blantyre police kumene na akakhale akapanga spend usiku umenewo mpaka na mawa. Makambira moja kuti wonse muno akutuluka kulowerano ku Blantyre police kumene kukakhale ndithu olemekezeka Yeremia Chihana mpaka na mawa. Wina aliyense amene anali mkati mmenemo kuno ku ACB anthu akutuluka ku lonjekano ndithu ku Blantyre police kumene kukakhale olamu Chihana usiku umenewo mpaka na mawa. So Chipani chikupempha wina aliyense kuti mwina abwere akapereke support kwa olemekezeka Chihana. Mkuona kwa olemekezeka Kaluwa nawonso akutuluka onse ndithu anthu likuno wera galimoto kulowera ku Blantyre police kumene kukakhale olemekezeka Chihana. So tikhala tikuloweranso kumeneko kukupasirani zonse zimene zikhale zikuchitika kumeneku usiku kumenewu
musatope kandi pamenepo tikhala tikuloweranso kumene kukupereka satani wa zonse zimene zikhale zikuchitika ku Blantyre Police Station kuno kuli pakala halino mwana agwirise kuthamangira ndithu mugalimoto yawo imene mukuona pano olemekezeka administrative secretary nawonso atuluka nawo ulendo wa ku Blantyre Police kukapereka support kwa olemekezeka Yeremia Chihana. So mwina padakale pano timene pamenepa tikhala tikufikanso limodzi kumeneku mwina limene zilili kuno ndithu nalesali koke tamangira ndithu mayendedwe tamangira Blantyre Police Station galimoto limene kuera kumenekoyo limene atenge hanyamula olemekezeka Yeremia Chihana kutamangira nawo ku SCB pano ndi panja pa maofisi SCB Hermitage imeneyo imene yatenga olemekezeka Chihana kutamangira nawo ku Blantyre Police Station anthu ndithu alimene mucha maso apolisi ndi ena otero akwana niso lero pafikanso kuno kumene anawagoneka olemekezeka Yeremia Chihana mwina chisogolo chake cha nkhani imene ilichokera pano kuda chisogolo tikhala motani. Ine sindinganene zambiri popeza tikudziwa kuti nkhani iyi mkoti oipita mkoti kumayana chimene tikuyembekeza ndi kuti pamalamulo amati iwe munthu siwochimwa mpaka nakupeze kuti iwe ndi wochimwa. Ndiye tikuyembekeza kuti iwowa sanakwane nthawi yacheyo akapasidwe danga loti amene akuanena kuti achimwawo anene, ndiye kuti iwonso azatha kunena zawo ndipo ngati zabelo zachitike msanga. Apa tikumvera kuti akupita ku Lilongwe, ena akuti akupita ku Mzuzu, koma zikanakhala bwino kupeza iwo asakupeza bwino kuti zimene zikanachitikira ku Lilongwe. Ndiponso zangochitika akanachitika zikanakhala kumwe kuno, akanakhala kuti ICB anali ndi loya yawo. Nanga koti si koti, makoti ya ku Blantyre kuno alipo, zikanathera kumwe kuno. Wapopeza aganiza kuti zikachitikire ku Lilongwe kaya ku Mzuzu koma ine kwambiri zikanakhala okondwa ngati chipani kuti zimene zikanachitikira ku msanga chifukwa wandi akudwala sakupeza bwino. Na inuyo mutacheza nawo olemekezeka Chihana mwina ajustified ndi pepe yawo mene ilili kuti mwina atengedwe azipitisa mwina madera ena atali ngati Mzuzu kapena kuti sindiri okondwa yayi chifukwa chilichonse high blood pressure yawo is very high, very high. Ndipo sakanaloledwe chilichonse chingachitika koma angasiboma akuti aziyenda choncho tizisiya zonse m'manja mwa Mulungu. Ziko Malawi Camera.